Yo. Ing bo kaya ciri-ciri masih cuma sekolah tanah bagai yang kartun nak itu hai masih saya ke angke yang bono video kai dong tak kartun matam dan potret ke masau makang masih saya kok bono saya ini sa sawai masa di matang show yang TV tam dan asik potret siapa ke hanya tam pura saro hai potret kartun ini kok pakai kebang ma jahat roh kata roh kan TV mang nayo pungai kan TV mang nayo bo dia angka poni yang mah ke biru kai dong tak TV mang nayo dong boba tini kepa sal thanda ko ekdum sal nomor si sebati fati hai yang boy ko yang no poriskar ko hok ba kya yang tola ba hok mar ka Thaichuk komon krayo hnai roke 10টা 10:30 siko Ahh Romlai hnai sari tonglayo parani mama song angka bufangan Thaichuk buhang tola achugi ma tongkatai koro mahke ka dok dijak pula koprong behi busain salai tonglayo da jakira nong no yang no kisa jom kai se punok seno ko toilet kabang masi hai si asar aro ale manai wate asuk phaimani yang dung ni asuk tui wate ni phaimani pa soiding wate waman tui ni aro oron torok bai kena ban thejak pula ke kini arok le mano arok romkhe khalle chikon tetesi piaba Thaichuk bo komon da naima da jano thaisa thani de manno hini anchuk tongo mangkha bano rong no phuno gano hada ke ana or tam jani asuk obo tung yang nok bisungo tungmani ana ro romni nokhor chi ma phaijo ko angka kita asuk matang nobar si sibe nobar le kaham no phayo yang nana songke tamdan rekai dok tong layo ti kon gulab chukun chasake i ko chukun chasake gulab bari tong hau ko taske bari tong hau bukri chukun cheri jak joba ba barna hananya barso gono ekdum ikundras ba barso ka mo barso ka mane ke taung nong nuk ni ata fruton rok nuk na futuro ang pus khaijak Facebook ta nok thang ne manan Facebook ni link bo description ri riwana an YouTube channel no bo subscribe khydi an YouTube ni channel ni mung kha ADC re Borma ajaga no rok hamjang mung dani Thaichuk di te subscribe like te comment khaini ni Thaichuk di kaham te video na chaja khaba share ro khaini ni Thaichuk di video no mar kena interesting kenai tong nai ni Thaichuk di pa yang no barsi sikin phayo na hai chi tabo ke Thaichuk komon bufang ni angno na saida khaga na hanai ko thai taman khangka rakhagai chana hanai rakhagi piango heleblai ton khatang ke yango sinong jithibo samungkhai family bo chana hani phaijai ko chai tongo hingka angke chaya ko bo chai tong piang balting ro darok tele hen phalai jak ta angke yang Thaichuk komon ikoro mami song thaching go no phune gedang aro muitong khisang ni nei bong khisang ni abrong group seng ke borong sekang sarso ki tongkhang kyang borong sarmani ikuyang kana phai phuno kata engke borong jetha tei kobong family song mamani engke tei oro bon bachajak song ke thuruk sabo tong wansar bo tong ke dara bo phai tongo yang dara bai dai ki mithaka boke do ko honda saruk lang thakata nge tei omo sarba gengke borong
Romlai sini teng yang angke video khai tong tai ko ang ro ekdum panthor kotor ma sini yang o ma ku tong to khai no bar sip pia ba oloke satung tungir khang no ba ti fan hin tong borong tam jan dok salai tong lai kha ni ko ka yang video khai ko ang se hai chung video khai tong ta tong mani ingke yang jetha iko jetha song Romlai tong lai kha iko jetha song yang ka ka song na si tong lai paran borok bangma ko ar mani tong ma kha ko bang khe mai asai tong lai Ade sungma achugi tongmale wasan kaisa kana wasan photo khesra buina wai ko dadu bekini sare teja washan handsome ko photo ba cancel sunjai